Ok, let's go. Dat waren der vill där Froen. Wéi ee Beruff wollts de als Kand maachen? Ma dat war an de sechzeger Joren an du war Apollo, Astronaut, do wollt all Kand Astronaut ginn an ech och. Wäifest oder Schueberfouer? Wäifest ass méi dacks. Wäifest oder Schueberfouer? Schueberfouer. Firwat sënn d'Zuchstrecken ëmmer da gespaart, wann ee se am dréngendste braucht? Ech mengen, dat musst Der den Här Bausch froen. Virun allem am Norde brauche mer se ganz dacks, fir op d'Fouer ze fueren, an dann ass et, ass se meeschtens zou. Wéi ass et an der Chamber ze schaffen? Ganz oft ganz flott, meeschtens stresseg. Wéi gëtt een Deputéierten? Jo, mat vill Engagement an Iwwerzeegung an dass een och muss gär bei de Leit sinn. Et geet net duer, Dossieren ze kennen, mee et muss een och mat de Leit diskutéieren, op d'Leit zougoen an de Leit och weisen, dass ee fir si do ass an dass een net a senger eegener Welt lieft, mee dass een aus der Mëtt vum Vollek kënnt. Wéi steet et zum Wahlrecht ab 16 Joer? Wahlrecht ab 16 Joer, komplizéiert Thema. Et ass fir mech e bëssen ofgehaakt zu dësem Moment, well et nee war. Mee hei ass jo d'Fro, wéi ech perséinlech dozou dozou stinn. Meng Erfahrung ass déi, wann ech mat jonke Leit schwätzen, datt et bei den allermeeschte keng Demande dofir gëtt. Wäissen oder roude Wäin? Wäissen. Wat een Emoji hutt dir als lescht benotzt? Den Daum no uewen. Wat ass äert Liiblingslidd? Frank Sinatra, My Way. Wéini kënnt d'Steierreform? Wa mär zréck d'Chance hunn an d'Regierung ze kommen, kënnt se ganz séier, well et ass wichteg, dass endlech do eppes geschitt. Et ass scho laang versprach ginn, mee näischt geschitt. Wéi kënne kleng Buttiker a lokal Familljebetriber an Zukunft iwwerliewen? Gëtt leider ëmmer méi schwéier. Gëtt alles gesot, se sollen dat man, an da kréis de souvill administrativ Opwänn, dat et schwiereg gëtt. Da kréis de e Präisdrock, deen net einfach ass. An dofir missten dann op allermannst bei der éischter Saach, wat d'Regierung selwer an der Hand huet, de Verwaltungsopwand do mol ugesat gi fir et méi einfach ze man. Firwat sinn d'Loyere vun de Sozialwunnengen net agefruer ginn, wéi déi vun de Privaten? Excellent Fro, hu mir gefuerdert. Wéi steet et mat der Ofschafung vun de Wahlbezierker? Do se mer dogéint, well et fir eis ewer wichteg ass, datt och déi kleng Bezierker representéiert sënn an der Chamber. Ok, ass dat esou ok? Ok, kucks ob eppes Besseres derbäi war.